Pada saboh uroe Tuan Langkah u Banda Aceh, duek deungon Teungku Syekh Bulkaini di Banda Aceh bak dayah geuhnyan. Geuceurita lé geuhnyan, pada masa jameun, masa Abu Krueng Kali, watée nyan cukup masyhur teuntang keunggulan ilmu nyang dimiliki lé Abu, apa, Teungku Muda watée nyan. Maksud jih Abuya Muda Wali. Beudôh salah sidroe ulama di Aceh, di Banda Aceh, di Aceh Besar, geujak bak Abu Krueng Kali. "Abu, kamoe teudeungoe gah Teungku Muda hebat that dalam iéleumé geuhnyan." Neuseuôt Abu Krueng Kali, "Hebat hana hebat hana lôn tuoh. Nyan bina kitab," neupeutunyok lé Abuya Krueng Kali, "bina kitab nyan kon jeuet geubaca. Kana lam ulée geuh mandum. Mangkon le kitab saboh mari, teuh saboh kitab habéh tapasoe lam ulée." Di Abuya lagée nyan. Kiban memori, wallah. Luar biasa. Kemudian kheun Abu Krueng Kali, "Meunyoe na peureulée neubeuet, neujak keunoe uroe pulan, uroe hamèh, buleuen pulan, bak awai buleuen umpama. Nyoe peureulée neujak beuet." Dan kon neuseumeubeuet rutin di Abuya Muda Wali na. Cuma di Abu Krueng Kali neuteupeue. Ngon peue neuteupeue? Ngon iéleumé neuh cit. Iéleumé peurasat. Artinya, seakan-akan ka kontak batin. Haba ringkas, pada tanggal tertentu beudôh ulama Pidie, Aceh Besar dan Kota Banda Aceh dan sekitarnya, jak bak dayah Abu Krueng Kali. Abuya ka troh, kheun Abu Krueng Kali, "Uroe nyoe geuneuk beuet bak Teungku Muda." Gét. Alhamdulillah. Neucok ju kitab, nyan ureuëng nyoe meunurot cerita Abuya Teungku Bulkaini. Geumé kitab Tuhfah, kitab Nihayah, Bidayah, 10 jilid sapo geuba. Peunoh panteue tangen meunan kira-kira. Jadi, Abuya hana teuka sapeue. Neucok ju kitab lam pang carok. Jameun pane na tah lam pang carok. Cok kitab, yaitu kitab Masail Muhtadin. Jadi, akhirnya, watée neupeuteubiet kitab nyan lé Abuya, para jamaah ka tahu. Ka mé kitab Bidayah, ban neucok ka nyan. Keusimpulan, neubaca kitab nyan, walaupun ureuëng nyoe hana kitab, bukan kitab, ureuëng mé kitab rayeuk. Kitab ubit hana mé. Akhirnya, neukheun lah bak kalimat nyang pertama bunoe, "Awwaluddin ma'rifatullah." Akhirnya, neusurah lé Abu pada tingkat nyang paling tinggi. Kon tinggi that, na leubeh daripada nyan. Bak tingkat nyang keu-10. Ubé-bé raya ulama. Janggot geuh panyang geubalek Teungku Bulkaini. Ilôn hana lôn kalon, gobnyan pih takalon kan, cuma hikayah kan. Geutanyong na muphom? Hana. Hana muphom. Geupeutreun lom. Geupeutreun, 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 keudeh bak kali tingkat bak nomor 1. Peue nyang geuseubut inan, lagée nyang teuseubut dalam kitab Kifayatul Awam, dalam kitab Hudhudi, dan lain-lainnya, bahkan dalam Matan Jauharah nyang geutanyoe beuet. Bahwa untuk mengenal Allah, wajib oleh geutanyoe takeutahui sifeuet-sifeuet nyang wajib Allah. Sifeuet nyang wajib Allah, nyang mustahil, nyang harus. Deungon tateupeue sifeuet-sifeuet nyan, taseurtai deungon dalil. Karena makna makrifah adalah al-jazmu mutabiqun an dalilin. Jazam nyang kuat dalam jiwa geutanyoe nyang disertakan dengan dalil. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Allah yang menjadikan makhluk, baik makhluk insani, makhluk hewani, makhluk nabati, makhluk mai'i, dan lain sebagainya. Dengan geuba dalil. Dengan geuba dalil. Teuh geuba dalil, teuh na lagée geutanyoe pelajari nyang biasa. Keu dali na Allah Taala na alam nyoe. Sekiranya hana alam nyoe, hana. Nah, jadi hal-hal yang demikian memang seakan-akan mudah, akan tetapi berat untuk beukuat iman geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tentang Allah wajib wujud, wajib qidam, baqa, dan sebagainya. Kuat iman geutanyoe nyoe adalah dengan kuat ibadat. Teuga ibadat, teuga ibadat iman, kuat ibadat geutanyoe. Lagée kheun, "Wa jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Lewat la ilaha illallah nyang geutanyoe baca, selalu geutanyoe baca, selalu geutanyoe baca. Setelah geutanyoe baca, taperdalamkan ilmiah dalam bidang nyan, meuteumong saboh kesimpulan bahwa sesungguh tiada Tuhan melainkan Allah. Yang Allah wajib wujud, wajib, wajib dan sebagainya. Dan segala sesuatu selain Allah mandum meuhajat kepada Allah. Dan Allah hana meuhajat kepada yang selain. Sehingga meuteumong-meuteumong dengan kong ibadat geutanyoe. Geukheun dalam matan Jauharah, "Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani, wa naqsuhu bi naqsihi wa qila la, wa qila la khulfun kaza qad nuqila." Yang bermakna, kong iman geutanyoe adalah dengan kuat taat, dengan le ibadat. Dengan le ibadat.